Ganteng ko den ah, putiah den dek cewek. Malah latak salah. Gilo den gara-gara cewek. Ha, paja ko. Duo hari nan lewat ko paja den sarobok je paja ko masih sehat juo tu. Kini lah gilo jo. Ibo awak mudo-mudonyo lah gilo yo. Andeh, siang-siang ko a nan ka rancak yo, ayo buek konten komedi, lawak-lawak komedi yo mantap, asli mantap. Tapi kawan den alun jo tibo lai ah. Tibonyo den buek komedi yo. Aja lah, lah. Oh, ambiak lawak komedi, ba tu dia. Cara kecil dah. Ah, tu. Tak lucu bagai tu dah. Ah, nyang tak lucu, nyang. Tak lucu, nyang. Oh, dah nampok ngan jiko. Baa lah HP ko yo. Baru den install 2 hari baru ah. Sampai den install konten rancak lo. Alah kanai. Nak pancas lah rusak ini kan. Nak pancas rusak lah dah giat karambia tu eh. Peng. Oh. Peng. Oh. Bilang tu. Ngang imbau den ko. Wah, den sadang mancas ah. Tu? Langsung masuak tu ah. HP ang kan tahu ngen dak? HP baru den bali baru ah. HP ang cak install tu? Yo. Lah bara jam ang mancas ko? Lah 2 jam. Kalau main PS ang lah bara ang kanai? 10.000. Ah, bayia ang 5.000 ko deh. Ndeh. Di ma kanai ko? Lai nak pancas rusak ang game den. Oh, indak, ko pancas ko patang ko den pakai elok ko tu. Tu tibo dek den, baa nak muah ko ha. Ha. Nak muah elok? Masuak arus tu ha. Ah, den pelok nah, bayia ang 15.000 lai ka den ni. Jadi, aman tu. Ah, barati total e bara? 15.000. Tu tambah mancas 5.000. Ah, 22. Ah, 22 yo? Ha. Sip, deal? Sip, sip, sip. Deal. Ayo, pokoknyo lah bisa mancas dia. Nak muah yo masuak dia. Nak muah lo. Tu. Ado. Cuk Rauna tu. Tu magic. Oh, magic tu. Yo. Naik engko tu. Ndak. Ah, yang peluk tadi. Deh. Iko nan luncuk tu mah, muah dah. Eh, yo ndak tahu. Ah, lah dapek nanti 20.000 yo. Yo, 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 yo. Dia nak kawan yang lain lagi lo. Kamu ang gilo lo. Wadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aden nan sadang wedi, namo den Uda Imuih. Aden sadang di tangah jalan. Untuang nak ado oto lewat. Cubolah kalau ado oto lewat, diantaknyo mati den. Ha, abih materi den langsuang. Acara. Stand up. Ambil stand up komedi. Yo. Oh, tu yo mantap tu dah. Jan tu dah stand up tagak oleh tu, tu dah lawak kan. Ah, tu saran awak cek deh dah. Ah, tu. Kayu dah lawak bana apo? Ancak dah antuk. Eh, Daripado manuang-manuang jo, ancak ambiak game lah, nak? Game apo tu? Game, ah, barang lah, game lasik, eh. Ah. Sia nan kalah, ado lagi apo gambar lah. Sumpah. Abu rokok. Abu rokok. Ah, di, sip. Sip, sip, sip. Tap tu. Ah, di, kita mulai, mulai. Ade. Uhuh. Iko kan? Ko, ko, ko lah. Hup. Ah, samo. Hup. Ah, manang kan? Den manang ah, den manang. Den manang. Wih, banyak nama. Den manang. Ah, den baleh. Wah, ni mana baru? Den manang. Den manang. Ayo cantik ang. Kepelet ang dak? Hah? Dia pakai tuyul, ini mah magiah jempol tu. Capek lah banyak nah. Lencernya. Lencernya gitu. Ayo, sekali lai. Ah, pembalasan. Kenal. Nah, lencer lah. Banyak lencer aku. Ada tadi apa? Belum. Lah, lah, lah. Wah, dia manang. Dia manang, dia manang. Ada yang banyak tu, aia entah. Capek lah, ngah. Ba dong. Yang kalah tu nak main lah tu. Kalah tu, kalah nak main dah. Kalah main dia lah. Habis lah. Ayo lah. Dia nak main lah tu. Iyo. Iyo. Baba. Malah paja ko, tapi ka nonton konser yo lah mandi tu, den lah klimis lu rambuik den nah. Alun ni paja tibo deh. Oi. Ah, oh paja ko, apo dah lamo nang tibo. Lambek sikit. Jadi lah nonton konser. Jadi lah dang, wah, nampak dang, den siap mandi klimis rambuik den nah. Ah, mandi ang ko. Alun mandi ang ni dak? Tu dak mungkin lah den bawa ang ka dalam WC tu. Den mandi dang gua, den mandi dang gua, den mandi dang gua. Asa ganteng ko den ah. Ikuti den baru. Malah tak sadar. Endeh, sakik palo. Cewek-cewek muna lo. Tu mantap tu, manjiwai bana urang gilo nyo. Ah, sip, wak casting wak liak. Anak masuak, weh. Padahal ko baru pacas bali baru, ah. Sajam lo den, ah. Eh, alah. Krepek! Krepek! Malah paja, weh. Oi! Kak lu HP den siap install, HP den siap install, HP den siap install. Tu kancang ana. Lah, sabanta lah den masuak ni. Ma paja, anu nyo tibo ni. Kecil kan HP nonton konser. Lah basah ke rambuik den nah. Lah sudah lah den mandi. Son. Ah, yo. Son. Ni salah sakali lai den nampuk lah. Kama paja awak, tapi kan nonton konser kecek paja awak. Lah sudah lo den mandi, lah klimis lo rambuik den. Apo paja tu ko? Tanyo lah, eh. Kau nak mulai ni kau? Alah, oh, assalamualaikum dunsanak kasadonyo. Yo, pencinta Oktison Channel yo, yo tim yo. Ah, kami rencana ka shoot untuk episode yang kaampek, yang kalimo lah. Mudah-mudahan lucu lah. Ah, ikonyo Uda Imui yo, yang dari Pariaman tu, baso Pariaman cek ah, Uda Imui. Oi, lah tibo ambo di siko ah. Tu nak baso Pariaman tu, tu, Karambia. Baso ai. Baso Pariaman lah, baa pulo ko. Lah takona leh deh. Masa yo urang Piaman ndak bisa baso Piaman? Den daftar aja baso Payakumbuah. Hah? Aja baso Tuan Gadang banyak. Ai, so lah rukuk dulu lah. Ko kameramen wak, ah, cubo bisa nampak wajahnyo saketek. Iyo. Oh, inyo agak pamalu-pamalu. Malu, iyo. Mudah-mudahan, ah, lucu lah bisa dibuek iko, ah, dan bisa menghibur, ah, dunsanak Payakumbuah dan sekitarnyo, Sumatera lah tibonyo, yang baso Minang lai mantap. Merokok merusakkan kesehatan. Ya, ko alun ado ge awak baka lai. Soalnyo kalau awak isok, ado inspirasi untuk komedi. Iyo, iyo, iyo. Ko awak tanyo, ko idenyo nak lo nyambuang je. Alah, sekian dulu yo, dunsanak. Ah, iyo. Bisuak awak sambuang lo untuk blooper lah. Iyo. Ah, sekian dan terima kasih, dunsanak. Jan lupo subscribe nak. Kalau ndak, sampai 1000. Yo, lah sampai 1000, suak unsubscribe di.